ʻUa fārerei ʻo Hiti FM iā Simplicio Lisson, tāvana ʻoire nō Punaʻauia, nō niʻa ia i teie tere fārereiraʻa a te fare haʻapiʻiraʻa nō Punavai. E taʻa manaʻo ʻoaʻoa i te fāriʻiraʻa i tā tātou mau tamariʻi i roto paʻi i te ʻōpuaraʻa o tā tātou i haʻamau faʻahou i teie matahiti. Nō te mea ʻua rave iho nei tātou i te matahiti i maʻiri aʻe nei, nō te haʻamauraʻa i te ʻāpoʻoraʻa nā tā tātou mau tamariʻi, haere haʻapiʻiraʻa, i roto i te mau piha tā tātou. E tē ʻitehia te manuia rahi. E teie tāpura ʻohipa i te matahiti i maʻiri aʻe nei, teie ia matahiti ʻua faʻananea faʻahouhia teie tāpura ʻohipa. ʻUa fārerei aʻena vau i te tahi mau tamariʻi o te tahi mau fare haʻapiʻiraʻa, Manotahi, Maehaʻanui, e i teie mahana nā te fare haʻapiʻiraʻa o Punavai i teie mahana. E toru nā piha o tei haere mai, i roto i te faʻaineineraʻa ia rātou nō te ʻimiraʻa e māʻiti mai i rotopū ia rātou i te tahi mau mero nō te ʻāpoʻoraʻa tamariʻi, haere haʻapiʻiraʻa tā tātou. Mai te mea ra, e rave rahi atoʻa mau uiraʻa tā teie mau tamariʻi i ui ihora ia ʻoe, e mau uiraʻa pāpū, i niʻa iho i tō ʻoe tiʻaraʻa ei tāvana. Iāʻu i faʻaroʻo atu ʻoe i te aniraʻa, ʻua ʻanaʻanatae hoʻi teie mau tamariʻi, hinaʻaro hoʻi rātou ʻia māramarama te huru o te oraraʻa tīvira i tō tātou ʻoire, te tāvana hoʻi ra, e aha tāna, e aha tōna tiʻaraʻa, e te mau fifi o tāna e fārerei ra, tāʻu e ʻoaʻoa nei, nō te mea te faʻanahoraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa i te oraraʻa tīvira i tā tātou mau tamariʻi, e nō te haʻapiʻiraʻa ia rātou i te amo mai te tahi tāpura ʻohipa, pēnei aʻe i roto ia rātou i te mau matahiti i mua, e roaʻa mai, e riro mai te tahi ei mau mero nō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te reira tā tātou e fā, e te mea e ʻoaʻoahia nei i te fārereiraʻa i te mau tamariʻi. Te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe i te mau metua o te mau tamariʻi? ʻAita, e poroʻi i tō tātou mau metua i turu maitaʻi i te mau tamariʻi tā tātou, i te mau ʻōpuaraʻa, nō te mea tā tātou mau tamariʻi, i tītauhia rātou ʻia māramarama i te oraraʻa i teie tau, nō te mea, nō te faʻaineineraʻa ia rātou i tō rātou oraraʻa tīvira, ʻia paʻari nei rātou, ʻia riro mai rātou ei metua māramarama i te mau faʻanahoraʻa. Te mea tāʻu e ʻoaʻoa nei, e ani nei te mau metua e turu mai, ʻua ʻite hoʻi rā vau e turu mai ra te mau metua, e ravehia mai, faʻaoti mai i te mau ʻorometua haʻapiʻi, e tae noa atu i te tahi mau tiʻa nō te faʻaineineraʻa i te tāpura ʻohipa tā tātou, e tae noa atu i tā tātou mau rave ʻohipa.